Alors, chers frères, nous poursuivons ce matin la série de méditations sur la justification que nous avons commencé il y a quelques semaines. So, dear brother, we are going to follow our teaching about justification that we started some weeks ago. Alors, jusqu'ici, nous avions vu deux choses très importantes à propos de la justification. We have seen two important things about justification. Premièrement, nous avions vu la signification du terme justifié. First of all, we have seen what it means to be justified. Être justifié, c'est être déclaré juste. It is to be declared just. C'est une déclaration légale. It's a legal statement. C'est une déclaration légale qui est extérieure à nous-mêmes. It's a legal statement that comes outside of ourselves. Ce n'est pas quelque chose que Dieu fait en nous. It is not something that God works within us. Deuxièmement, nous avions vu les éléments qui composaient la justification. Secondly, we meditate on the element of the justification. La justification, c'est à la fois le pardon des péchés et le fait d'être accepté comme juste par Dieu. Justification is the forgiveness of sin and the fact that we are accepted as just by God. Aujourd'hui, nous voyons autre chose de très important dans la doctrine de la justification. And today we are going to see another things very important about justification. Romains chapitre 3 verset 31, Romans 3:31. selon la traduction que vous utilisez, la versification peut changer, mais vous reconnaîtrez le verset. Il est écrit « Anéantissons-nous donc la loi par la foi ? Nullement, au contraire, nous établissons la loi. » Do we then make void the law through faith? Certainly not. On the contrary, we establish the law. Aujourd'hui, nous méditons sur le rapport qu'il y a entre la justification d'un côté et la loi et la justice de Dieu de l'autre. Our meditation today is we are going to study the links between justification and the law. Premièrement, la loi et la justice de Dieu. Qu'est-ce que la loi de Dieu? Qu'est-ce que la justice de Dieu? First of all, justification is the justice of God. Puisque la justification est un terme légal et juridique, elle doit nécessairement avoir un lien avec la loi et la justice de Dieu. Because justification is a legal term, it has to do with the law of God. Alors, quelques rappels simples. Qu'est-ce que la loi de Dieu? Let's remind us what is the law of God. Lorsqu'on parle de la loi de Dieu, on parle de la loi morale de Dieu. When we speak of the law of God, we are speaking of the moral law. C'est-à-dire la règle de justice que Dieu a donnée au genre humain. Which means the rule that God gives to humankind to be just. Et cette loi, cette règle, oblige tous les hommes à l'obéissance. And all men have to respect this law. Où trouvons-nous cette loi? And where do we find this law? Cette loi est résumée dans ce qu'on appelle les 10 commandements. You have a summary of this law in the Ten Commandments. Alors, la loi, c'est donc la loi morale de Dieu, la règle de la justice, résumée dans les 10 commandements. So when we speak about law, we are speaking of the law of God
as summarized in the Ten Commandments, the law of justice. Ensuite, qu'est-ce que la justice de Dieu? And then, what is the justice of God? Il y a un lien entre la loi de Dieu et la justice de Dieu. There is a link between the law of God and the justice of God. La justice de Dieu, c'est cette perfection de son être The justice of God is this perfection of his being, en vertu de laquelle il est juste en lui-même by which he is just in himself et envers toutes ses créatures. and to all his creatures. Dieu rend à chacun selon ce qui lui est dû. That is to say that God is giving to all creatures what he deserves. Il n'y a pas d'injustice en Dieu, il n'y a pas d'inégalité, il n'y a pas de partialité. There's no injustice, no inequality, and no iniquity in God. Voici quel est le lien entre les deux maintenant. Le lien entre la loi et la justice de Dieu. And the link between justice of God, the justice of God and the law of God is La loi de Dieu est le reflet de sa justice. that the law of God reflects his justice. La loi de Dieu reflète la justice de Dieu et toutes ses autres perfections. The law of God reflects the justice of God and all his perfections. Une autre manière de le dire. Another way to say it. La loi morale de Dieu s'enracine dans son être. The moral law of God has its roots in God's being, in God being. Et vous vous souvenez, il y a une distinction importante qu'il faut savoir faire lorsqu'on lit la Sainte Écriture. And remember that there is a distinction very important to make when we read the scriptures. Il y a d'un côté les commandements moraux. Ces commandements s'enracinent dans l'être de Dieu, dans ses perfections. We have on one side the moral commandment, which where we can find the root of this commandment in the being of God. Et d'un autre côté, nous avons ce qu'on appelle les commandements positifs. And on the other side, we have what we call the positive commandment. Ces commandements ne s'enracinent pas dans l'être de Dieu, These commandments doesn't have roots in the being of God. ce sont des choses indifférentes en soi. It is things that are indifferent from God. Ces commandements ne dépendent que de la libre volonté de Dieu. Which means that this commandment depends only on the will and free will of God. Je vous donne un exemple For example, de commandement positif. of a positive commandment, Les lois alimentaires sous l'Ancien Testament. the law about the food on the Ancient Testament. Ces choses sont indifférentes en soi. Those things are indifferent for God. Vous vous souvenez lorsque Pierre a la révélation dans le livre des Actes, Dieu lui dit non, tout ce que j'ai créé est bon. Remember when Peter has this revelation where God teach him that everything is good. Seulement, il a plu à Dieu, pendant un temps, d'interdire la consommation de certains aliments. But it pleased God for a time to restrict some food, to prohibit some food. C'est parce qu'elle est l'expression de sa justice éternelle, de la justice éternelle de Dieu, que la loi morale peut être une règle de justice parfaite, permanente et inviolable. But because the moral law
is a reflect of the perfection of God. This is why it can be a rule for us. Et une règle parfaite, inviolable et permanente. A rule perfect, permanent and inviolable. C'est ce que le Seigneur Jésus nous dit dans Matthieu chapitre 5. Matthew 5, Du verset 17 au verset 20. verse 17 to 20. Ne pensez pas que je sois venu abolir la loi ou les prophètes. Je ne suis pas venu abolir, mais accomplir. Car je vous le dis en vérité, jusqu'à ce que le ciel et la terre aient passé, il ne passera pas de la loi un seul iota ou un seul trait de lettre, que tout ne soit accompli. Celui donc qui aura violé l'un de ces plus petits commandements et qui aura ainsi enseigné les hommes sera estimé le plus petit dans le royaume des cieux. Mais celui qui les aura observés et enseignés, celui-là sera estimé grand dans le royaume des cieux. Car je vous dis que si votre justice ne surpasse celle des scribes et des pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. For assuredly, I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. For I say to you that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and Pharisees, you will by no means enter the kingdom of heaven. Donc, s'il vous faut retenir une chose de ce que je viens de dire jusqu'à présent, So remember one thing. si vous devez retenir une chose, c'est celle-là. La loi de Dieu est le reflet de sa justice et de ses perfections. The law of God is a reflect of his justice and perfection. Et à cause de cela même, elle est une règle qui oblige pour toujours tous les hommes à l'obéissance. And because of that, this law is a rule that oblige all men from all time. Chers frères, aimez la loi de Dieu. Dear brethren, love the law of God. Dans le psaume 119, le psalmiste dit ceci au verset 97. In Psalm 119, verse 97. 97, Psalm 119, verse 97. Oh, combien j'aime ta loi! C'est ce dont je m'entretiens tout le jour. Oh, how I love your law. It is my meditation all the day. Aimez la loi de Dieu, parce qu'elle vous fait connaître ses perfections infinies. Love the law of God, because through it you will know the perfections of God. Dans le psaume 19, le psalmiste nous dit que la création rend témoignage aux perfections de Dieu. In Psalm 19, the psalmist says that creation gives testimony of the perfection of God. Mais il nous dit aussi que la loi nous révèle les perfections de Dieu. But it also says that the law gives testimony of the perfection of God. Aimer la loi, c'est connaître mieux, c'est connaître davantage Dieu. To love the law is to know better God. Alors aimer la loi, So love the law. ce reflet des perfections de Dieu. This reflects of God's perfections. Maintenant, souvenez-vous que
nous méditons sur le lien qu'il y a entre la justification et la loi et la justice de Dieu. So, remember that we meditate on the links between the law of God and the justification. Pour voir quel lien il y a entre les deux, je vous propose de revenir au commencement. To see the links between those two things, let's start from the beginning. Quelles règles Dieu a-t-il révélées à Adam dans le jardin pour qu'il soit justifié, pour qu'il puisse être justifié? What rule God revealed to Adam in the garden for him to be justified? La réponse, The answer c'est is la loi morale sous la forme d'une alliance des œuvres. the moral law in a form, in a shape of an alliance of works. La loi morale sous la forme d'une alliance des œuvres. C'est par son obéissance à la loi morale de Dieu qu'Adam pouvait obtenir pour lui et pour tous les siens la vie éternelle. It was by his obedience to the moral law of God that Adam could have eternal life for him and his descendants. La loi morale de Dieu était la règle de la justice. The moral law of God was the rule of justice. Elle était gravée dans le cœur de l'homme. It was written in the heart of man. Il était normal que la règle de la justice devienne aussi la règle de la justification. And it was normal that the rule of justice was also the rule by which man could be justified. Et le Seigneur Jésus nous rappelle cela, n'est-ce pas? Luc, chapitre 10, verset 28. And the Lord remembers this in Luke 10. Chapitre 10, verset 28. Luke 10, 28, verse 28. Bon, on peut commencer à partir du verset 25 si vous voulez un peu plus de contexte. But we can start with the verse 27, 25, pardon. 25. Alors un docteur de la loi se leva et dit à Jésus pour l'éprouver, « Maître, que faut-il que je fasse pour hériter de la vie éternelle ?» Jésus lui dit, « Qu'est-ce qui est écrit dans la loi et qui lis-tu » Il répondit, « Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme et de toute ta force et de toute ta pensée et ton prochain comme toi-même. » Et Jésus lui dit, « Tu as bien répondu, fais cela et tu vivras. » And behold, a certain lawyer stood up and tested him, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? He said to him, What is written in the law? What is your reading of it? So he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. And he said to him, You have answered rightly. Do this, and you will live. Fais cela et tu vivras. Do this, and you will live. C'est un rappel de l'alliance des œuvres. It's a reminder of the alliance of works. Si nous avions eu seulement fait cela sans tu vivras, nous aurions un simple commandement, pas une alliance. If the verse said, do this only, it will be a commandment. But do this and you will live is an alliance. Si le verset, ou si le Christ avait dit à cet homme, seulement tu vivras, sans faire cela, nous aurions une promesse, nous n'aurions pas une alliance. If the Lord had said to this man, do this, but not you will live, it will be a commandment, a promise. But because he said, and you will live, it is an alliance. Lorsque vous avez un commandement et une promesse, vous avez une alliance. When you have a commandment
and a promise, you have an alliance. Alors, c'est par son obéissance à la loi morale de Dieu qu'Adam pouvait être justifié, lui et tous les siens. So it was by the obedience of Adam that Adam could have been justified. Néanmoins, vous le savez, l'alliance des œuvres a été transgressée et il n'est plus possible d'être justifié par son obéissance à la loi. But we know that the alliance of works where Adam trespassed, the alliance of work, and it is not possible for us to be justified by this alliance. Il est impossible pour nous maintenant d'être justifiés par notre obéissance à la loi comme une alliance des œuvres. It is impossible for us to be justified by our obedience to the law as an alliance of work. Un, parce qu'Adam l'a transgressé en notre nom, hein, pour nous. One, because Adam trespassed it in our names. Et deuxièmement, parce que le péché qui habite en nous fait que nous sommes incapables de garder la loi. And secondly, because the sin within us makes it impossible for us to respect the law. Alors intéressons-nous maintenant à la justification après la chute. So let's meditate on the justification after the fall. Nous l'avons dit, We said it. nous ne pouvons plus être justifiés par la loi comme alliance des œuvres. We can be justified by the law as an alliance of work. Mais cela signifie-t-il que la loi n'a plus rien à voir dans notre justification? But does it mean that law has nothing to do with our justification? La réponse est non. The answer is no. Dans l'alliance de grâce, In the alliance of grace, nous ne sommes pas justifiés par notre obéissance à la loi. we are not justified by our respect of the law. Mais nous sommes justifiés par l'obéissance du Christ à la loi. But we are justified by the obedience of Christ. Le Christ obéit à la loi Christ obeys the law, et cette obéissance nous est imputée par la foi seule. and this obedience is given to us by faith only. Par la foi, nous recevons le Christ et sa justice parfaite. By faith, we receive Christ and His perfect justice. Ainsi, nous pouvons dire cela. Nous ne sommes pas justifiés par la loi, So we can say we are not justified by the law, mais nous ne sommes pas justifiés sans la loi. but we are not justified without the law. Ce n'est pas notre obéissance personnelle qui nous justifie, It is not our obedience that justifies, mais c'est l'obéissance du Christ à la loi but the obedience of Christ to the law qui nous justifie. that justifies us. Et alors nous pouvons dire avec l'apôtre, anéantissons-nous la loi? Non, au contraire, nous établissons la loi. So we can say with the apostle, it's Romain. 3.31. So with the apostle, we can say, do we then make void the law through faith? Certainly not. On the contrary, we establish the law. Lorsque nous disons que nous sommes justifiés par la foi seule, cela ne signifie pas que la loi disparaît du paysage. When we say that we are justified by faith only, it doesn't mean that the law disappears from our life. Le Christ a dû y obéir pour nous. Christ had to obey the law for us. L'œuvre du Christ, elle peut être résumée par ces deux mots. The work of Christ can be summarized in two words. Premièrement, obéissance. Obedience, Et cela concerne la loi.
And it has to do with the law, obedience. Pour que nous fussions justifiés, il fallait que la loi soit honorée. For us to be justified, it was necessary that the law was honored. Il fallait que le Christ fasse ce qu'Adam n'a pas pu faire. That Christ did what Adam could not do. Il fallait que le Christ y obéisse parfaitement, That Christ obeys the law perfectly. qu'il obéisse aux préceptes de la loi That it obey the precept of the law, et qu'il obéisse au châtiment de la loi. but also the punishment of the law. Et nous méditerons là-dessus un peu plus la semaine prochaine. And we will meditate on this aspect next week. Premier mot pour décrire l'œuvre du Christ, obéissance. First word to summarize the work of Christ, obedience. Deuxième mot, satisfaction. Satisfaction. Pareil avec l'accent anglais. And second word, satisfaction. Et la satisfaction concerne la justice de Dieu. And satisfaction it has to do with the justice of God. Rappelez-vous, on médite sur la justification et son rapport avec la loi et la justice de Dieu. We meditate on the links between the law of God and our justification. Concernant la loi de Dieu, Regarding the law of God, obéissance. obedience. Concernant la justice de Dieu, Regarding the justice of God, satisfaction. satisfaction. Pour que nous soyons justifiés, il a fallu que la justice de Dieu soit satisfaite. For us to be justified, it needed that the justice of God was to be justified, to be satisfied. Pour la justification, il fallait que la loi soit accomplie dans l'alliance des œuvres. For justification, it needed that the law of God was Accomplie fulfilled dans l'alliance des œuvres. in the alliance of work. Bien, laissez-moi vous dire que c'est exactement la même chose dans l'alliance de grâce. And it is the same thing in the alliance of grace. Personne n'entre au ciel sans la loi de Dieu obéie parfaitement. Nobody enter heaven without the law of God perfectly fulfilled. C'est simplement que dans l'alliance de grâce, le Christ le fait pour nous. The only difference is that in the alliance of grace, it is Christ that do it for us. Alors voyez, je veux insister là-dessus avant de conclure par une série d'applications pratiques. So I insist on those things before concluding with some practical elements. Personne n'entre au ciel si la loi n'a pas été parfaitement obéie. Nobody enters the kingdom of God if the law of God is not perfectly fulfilled. C'était vrai dans l'alliance des œuvres. It was true in the alliance of works, C'est toujours aussi vrai dans l'alliance de grâce. and it is still true in the alliance of grace. Oui, pour nous, la justification est par la grâce. For us, it is through grace that we are through faith that we are justified. La justification est gratuite It is free pour tous ceux qui ont la foi, to all those who have faith. sans que nous ayons à personnellement obéir à la loi. And we don't have to personally obey all the law. Pour nous, c'est une alliance de grâce. For us, it is an alliance of grace. Pour le Christ, c'était une alliance des œuvres. But for Christ, it was an alliance of works. Alors, terminons par quelques remarques pratiques, particulièrement sur les dangers qui existent lorsqu'on perd de vue la place de la loi dans notre justification. So let's conclude on some practical teaching
and especially on how dangerous it is to lose sight of the importance of the law in our lives. Laissez-moi vous dire cela. Let me tell you, La majorité des erreurs concernant la justification the main error concerning justification s'enracinent dans des erreurs concernant la loi. you can find the roots of this error Dans une mauvaise compréhension de la loi. in a wrong understanding of the law. Premièrement, First of all, vous avez ceux qui abolissent la loi de Dieu. you have those who abolish the law of God. Vous savez, il y a ceux qui pensent, Those who think nous sommes des pécheurs, we are sinners, on ne peut plus obéir à la loi, we cannot obey God's law, nous avons besoin d'une nouvelle loi, plus adaptée. so we need a new law, more that acknowledge this our sinner, our nature. Nous avons besoin d'une loi à laquelle nous pouvons obéir en tant que pécheurs. We need a new law that we can obey as a sinner. Et tous ceux qui se sont forgés une nouvelle loi, And all those who created a new law, tous ceux qui ont abrogé la loi de Dieu, who abolished the law of God, ironiquement, ironically, ils ont prétendu à une justification par les œuvres. ironically, those who recreated a new law have believed in a justification by works. Pour ces gens-là, For nous these sommes people, justifiés par notre obéissance à cette nouvelle loi. For these people, we are justified because of our obedience to this new law. Pourquoi avez-vous besoin d'une nouvelle loi adaptée aux pécheurs si ce n'est pour que le pécheur puisse être justifié par elle? Why do you need a new law that adapt the nature of sinners if you... Pourquoi est-ce que... J'essaie de retrouver la manière exacte dont j'ai dit. Oui, voilà. D'une nouvelle loi adaptée aux pécheurs, si ce n'est pour que le pécheur puisse être justifié par elle. Why do you need a new law if it's not to be justified by this new law? Abrogez la loi morale de Dieu Abolish the moral law of God, et vous aurez une justification par les œuvres and you will have a justification by works, et un Dieu qui renonce à sa loi. and a God that neglect his justice. Deuxièmement, vous avez ceux qui n'abrogent pas la loi de Dieu, qui n'abolissent pas la loi de Dieu, Secondly, you have those who do not abolish the law of God, mais qui font que les exigences de Dieu sont revues à la baisse. but lower the exigence. The requirement. But lower the requirement of the law. Selon ces gens, Dieu ne touche pas sa loi, elle reste la même, mais il se contente d'une obéissance imparfaite. For these people, God's law is still the same, but they are satisfied with a lower. He's satisfied with a lower requirement. Une obéissance sincère et imparfaite devient suffisante pour justifier le pécheur. An imperfect obedience is sufficient to justify sinner. Alors avec ces gens, vous avez de nouveau une justification par les œuvres For these people, you have a justification by works, et un Dieu qui se dépouille de sa justice, and the God that rejects his justice, qui se contente d'une obéissance imparfaite. that is satisfied with an imperfect obedience. Mais quel juge? But what judge? Quel juge parfait?
pourrait tolérer quelques désobéissances But what qui soient. perfect judge could allow any disobedience? Alors vous voyez, c'est presque ironique, hein, mais chassez la loi de la justification et vous retomberez sur une justification par les œuvres. And it, in some way, ironic that if you put aside the law in justification, you will end up with an alliance of works. C'est la réalité. Si vous perdez de vue cette grande vérité enseignée par l'Écriture, que personne n'entre au ciel sans que la loi morale ait été parfaitement accomplie, vous retomberez dans une alliance des œuvres, dans une justification par les œuvres. If you lose sight of this truth that nobody, no one can enter the kingdom of heaven without all the law accomplished, you will end up on a new alliance of works. Et finalement, troisièmement, le troisième grand danger, And thirdly, c'est la fausse paix et la fausse sécurité que procurent tous ces faux moyens de justification. there is a danger in the false peace that this fake way of justification gives. J'ai trouvé cette citation dans le livre de Buchanan sur la justification, c'était un pasteur dans notre église, et il dit ceci. Buchanan once said, Cette fausse paix et sécurité charnelle this false peace and carnal security qui prévaut tellement à la fois dans l'Église et dans le monde, that prevail in the church and in the world, et qui procède and that proceed non pas de la foi dans le message de l'Évangile, not in the face of the message of the gospel, mais de l'incrédulité dans la loi de Dieu. but it proceed of the incredulity in the law of God. Voilà le danger. This is the danger. Lorsque nous perdons de vue la place de la loi dans la justification du pécheur. Ça va donner un sentiment de paix et de sécurité au pécheur qui ne procède pas du message de l'Évangile, qui dit que la loi doit être accomplie parfaitement si nous voulons entrer au ciel, mais qui procède de l'incrédulité dans la loi de Dieu. If we lose sight of the law of God and of the fact that to accomplish the law is necessary to enter the kingdom of God, and it was accomplished by Christ, you will have a false security. Où mettez-vous votre assurance? Where do you put your assurance? Dans un Dieu parfait, In a perfect God qui exige une obéissance parfaite à sa loi, that demands a perfect obedience to this law, qui a donné un sauveur parfait pour obéir à votre place à cette loi, who give a perfect Savior to obey in your name to, at this law, of this law? ou mettez-vous votre assurance dans un Dieu qui piétine sa loi, Or do you put your assurance in a God that neglects his law et qui néglige sa justice? and that neglects his justice? Est-ce que vous pensez que vous allez entrer dans le ciel parce que Dieu tolérera, pour ce qui vous concerne, un moindre degré d'obéissance à sa loi? Do you think that you could enter the kingdom of God without fulfilling the whole law of God, and that it will tolerate this? Si vous pensez que Dieu vous fera entrer dans le ciel à cause d'une obéissance sincère, If you think that God will let you enter the kingdom of heaven because of just a sincere obedience,
Votre assurance repose non pas sur le message de l'Évangile, Your assurance doesn't lie in the message of the gospel. votre assurance repose sur l'incrédulité dans la loi et dans la justice de Dieu. But your assurance lay on the incredulity, on the message of the gospel, and on the law of God. Rendez grâce à Dieu de ce qu'il a donné son Fils et qu'il a obéi à la loi pour vous, si vous êtes des croyants. Praise the Lord that He gave His Son, and that His Son obeyed the law for you, if you are believers. Dieu justifie le pécheur God justifies sinners sans cesser d'être juste. without stopping to be just. Il fallait que la loi soit obéie. All the law had to be fulfilled. Il fallait que la justice de Dieu soit satisfaite. That the justice of God was satisfied. Et nous avons cela dans le Christ. And we have this in Christ. Si votre assurance repose là-dessus, If you have your assurance in those truths, vous êtes bien heureux. you are you are blessed. Mais si vous pensez But if you think entrer dans le ciel, that you can enter the kingdom of God parce que Dieu aura pitié de vous, because God will have pity of you, will pity you, parce qu'il aura pitié de votre obéissance imparfaite, because He will pity your imperfect obedience, parce que Dieu ne peut pas être à ce point méchant qu'il refuserait de faire entrer dans le ciel quiconque n'est pas juste aux yeux de la loi. if you think that God is not mean to not let an imperfect sinners in His kingdom, Alors il y a un grand danger. so there is a great danger. Dieu ne renoncera jamais à lui-même. God will not let go His nature. Dieu ne renoncera jamais à sa loi. God will not let go His law. Dieu ne renoncera jamais à sa justice. He will not let go His justice. Et cela devrait vous conduire tout droit au Christ. And this truth should lead you right to Christ. Parce que seul le Christ a obéi et satisfait. Because Christ alone has obeyed and satisfied the law of God. Puisse le Seigneur nous accorder sa grâce. Amen. Devons-nous poursuivre.